shoot you with my gun. My country always told me, get an education. My older brother said the same, but neither of us got the patience. So listen up. If you want an extraordinary life, it calls for extraordinary means. Fulfilling my gambling high, my extraordinary dream. Ooh, I wanna be a gangster. Ooh, an original G. Ooh, I wanna be a gangster. Ooh, an original G. So come on, please give me your money, or else I shoot you with my gun. Please give me your money, or else I shoot you with my gun. So I'm collecting bottles. Voilà, donc à gauche comme à droite, pardon, comme vous pouvez remarquer, il y a des bustes. À gauche, là-bas, tout loin, ce sont des girafes. Là, vous le voyez au fond, là-bas, bien en face, des paysans africains du Cameroun. Regarde ici. Tu viens parler. Il ne faut pas conduire et il faut choisir, Conduire ou regarder.